Hello, ripengrang, da·alo pilsade na·simangko niktaina man·a, ninaba angni gisik aro ka·tong na·simangko mitelbejok. Da·alo na·simangna uiatanide gipin aba ong·jawa, indiba na·simangba knae nikangna man·gen, mo? Indiba saksa brother ango indake sing·atenga. Uni channel-ko nioba sandioba nikja, bilengsa comment ka·a mo. Adam Hobara Sangma Marak dongama ine sing·atenga. We, Sangma Marak dongama dongjama ba aganate man·ja. Indiba Bible-niko sandiode, Adamko ong·atchengana, unikosa Hobako ong·atana, mandeko saksan dongara kraja ine, Hobako Adamni guasiko saloke me·chik ong·atana ine gisangade Isolni ku·rangko aro sianirangko nika, mo. Maina siani nikjokode ian Isolni ku·rang ong·paia, mo. Uni gimin, Isolni ku·rang gride maming saloba katchi nikgiparangba seja. Aro Mati mang, Mak mangba, Luk mangba, Johan mangba seja ine an·ching nikatna man·gen. Jisuni aganako serika ine an·ching nikatna man·gen. Indiba Israel jatniba aganatnaba bisongkode man·kujaenga. Maina Jakob dipatsa Israelni channakoba man·baa. Uni gimin mande inesa sia gita nikaiangade. Bible-niko gimikko sandie nioba Adamni Hobani Sangma Marakkode nikja, ka·sa ripengrang. Uni gimin, brother na·a nisongode Bible-niko niaibo, ne, Bible-niko chon·e niaibo. Uni gimin angade aganatnade man·jawa, ikode ne. Ma banoba katchi nikgiparangni ki·taponi sea dongama, ikode angaba aganatna man·ja. Uni gimin ka·sa ripengrang, da·alni video-de anga inon dona namnikbea, brother-ba nisongode ia Bible-niko poraie nibo, Sangma Marak Adam aro Hobako nikja, ne. Uni gimin nikjani giminsa nikjani ade aganatenga, kema ka·pachina, ne. Uni gimin, changgipino an·ching grongtaina, pilakko nisogipa sakantikon mitela, na·simangni namnikpaode like aro subscribe ka·e share ka·pachina, nisogipa sakantikoba mitela. Da·alni video-de dona namnikbea.